Hiăp Adai hrơi pă, hrơi Paskha. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka črăn 24, mă mơ̆ng glông 35 truh pơ 48. Pơgah ƀing anŭn, gơñu ruai glaĭ dŭm tơlơi kơtuai jơlan, hăng hiư̆m gơñu kơhnal glaĭ Yêsu Khua lơm Ñu pĕ ƀañ tơpŭng. Kơplah gơñu dŏ pơhiăp anŭn, Yêsu Khua ding dơ̆ng glaĭ tŏng krah kơ gơñu, hăng laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Blă gah hăng huĭ djơ̆ djir, gơñu mĭn ƀuh atâo. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơgĕt yua kơhnal, hơgĕt dŭm tơlơi pơmĭn anŭn tơbiă rai mơ̆ng pran jua ƀing gih? Anai tơngan Kâo, tơkai Kâo, Kâo pô ala, ruă Kâo hăng lăng bĕ. Atâo hơgĕt hmâo asar tơlang kar hăng ƀing gih ƀuh Kâo hmâo anai. Laĭ glaĭ anŭn, Yêsu Khua laĭ pô anŭn brơi kơ ƀuh gơñu lăng tơkai tơngan Ñu. Yua kơ mơak gơñu aka ƀu dưi gưt ôh. Dŏ hling hlang, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu ƀơi anai: Gih hmâo hơgĕt gưt ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu pơyơr kơ Ñu hăng čơdreh akan pơhang. Hăng Yêsu Khua mă ƀơ̆ng ƀơi anăp gơñu. Laih anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Dŭm hiăp anai Kâo laĭ glaĭ kơ ƀing gih, lơm Kâo dŏ hăng ƀing gih. Amra giŏng djŏp tơlơi či laĭ ƀuh tơhnal kơ Kâo amăng tơlơi phiăn Môsê hăng abih pô ba hiăp Adai, tơm dŭm tơlơi rĭm mơyang. Lơm anŭn Ñu pŏk brơi tơngia gơñu kiăng kơ gơñu thâo hluh hră hiăp Adai. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Či laĭ tui anai: Pô Kristô khŏm añ kơ tơnap, hăng tơ hrơi tal klâo Ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Hăng mơ̆ng anăn Ñu amra pơhmư̆ brơi tơlơi kơ djŏp čar kơwar, bruă gơ̆p wơ̆t kiăng kơ pap bruă tơlơi soh sat, pơphun mơ̆ng Yêrusalem. Gih jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ dŭm tơlơi anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Ơ adơi amai ayŏng adơi khăp, Yêsu Khua laĭ kơ ta: Samơ̆ ta ƀu gưt ôh pran jua ta, ta ƀuh Yêsu Khua jing ta huĭ, mĭn laĭ Yêsu Khua atâo, ta laĭ kơ Yêsu Khua atâo. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ mơ̆ng tơlơi đaŏ ta, mơ̆ng pran jua ta, jing ta mưn laĭ, jing ta đaŏ hăng Yêsu Khua jing ta ƀu huĭ ôh. Anai pran jua ta tŭ rơmơn, jing ta huĭ yơh hăng kơ Yêsu Khua. Jing hĭ ta kơƀah mlư, lu kơ yang sat blung, lu kơ yang sat plư pran jua ta. Jing ta ƀuh Yêsu Khua, Yêsu Khua laĭ kơ ta, jing kơ ta apăn tơngan, apăn lăng tơngan Ñu, mưn hăng pran jua ta. Yua hơgĕt ta huĭ kơ Yêsu Khua? Yua ta ƀu đaŏ gưt ôh hăng kơ Ñu. Mơ̆ng pran jua ta jing kơƀah mlư mơ̆n, lu kơ yang sat plư hăng lông lăng ta. Yêsu Khua laĭ: Tơkai Kâo, tơngan Kâo, jing ƀing ta tĕk djơ̆, apăn djơ̆ kơ Ñu. Yêsu Khua laĭ: Ƀing gih hmâo anŏ ƀơ̆ng mơ̆n, jing ta pơpha anŏ ƀơ̆ng kơ Ñu. Yêsu Khua ƀuh anŏ akan pơhang, Yêsu Khua mă ƀơ̆ng ƀơi anăp ƀing ta. Jing ƀing ta krăn thâo Yêsu Khua. Dŭm Yêsu Khua hluh brơi kơ ta, amăng tơngia, amăng pran jua ta. Pŏk brơi akŏ glô ta, jing thâo hră hiăp Adai, hluh mưn hăng pran jua ta. Jing ta wơ̆t glaĭ hăng đaŏ gưt hăng Yêsu Khua. Jing ta mưn hăng pran jua ta mơ̆n. Ñu pơtô pơ kơ ta pô ba hiăp Adai anai. Jing kơ ñu pŏk brơi mơ̆n kơ ta, jing kơ ta mưn hăng hluh hăng hră hiăp Adai. Dŭm tơlơi ta kơƀah mơnuih dur neng, jing kơ wơ̆t glaĭ hăng Yêsu Khua mơ̆n. Jing kơ mưn hăng dŭm tơlơi hră hiăp Adai laĭ anai. Jing kơ ta mơ̆ thâo krăn hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing đaŏ ta. Mŭt sa pran tơma sa hrăm mơ̆n. Jing kơ abih bang djŏp čar kơwar ngă hrup hăng Yêsu Khua mơtam brơi kơ ta. Dŭm tơlơi hră Luka laĭ anai mơ̆n. Dŭm tơlơi yang sat lông lăng lăng ta. Jing ta đaŏ gưt hăng Yêsu Khua. Arăng iâu laĭ, arăng kwưh kwăn hăng Yêsu Khua. Djru djŏm tơm ruă Yêsu Khua yơh pơtlaih lăng ta. Tơm ta Yêsu Khua pơtô lăng ta, jing kơ ta gir hăng đaŏ gưt hăng ñu mơ̆, hăng lĕ ta lu yang sat lông, jing pran jua ta khăp bĕ păng hăng Yêsu Khua. Bơni.